Jæja, þá var það áin sem að liggur úr Syðridalsvatni niður í Ósa held ég að heiti hérna í Bolungarvík. Nú, þetta ágæti sjóblekja á og hérna fyrir ofan aðeins staði sem heitir Laxasteinn og það ofta veiðast lax á sumrin. Þar fekk ég tök á þann en misti. Það komin ein ágætis bleikja á land og ég búin að missa nokkrar. Ég er bara viðurkenna það, ég gleymdi tökuvörum. Þannig að maður búin að fá, það er að taka mjög grant og sleppa hratt þar að maður hefur ofboðslega stuttan tíma til að bregðast við. Það þarf að hafa tökuvara við þessar aðstæður. Það skítakuldi, það hávaða rok og svo skellur og rigning. Svona inn á milli, þannig að aðstæður kannski ekki alveg bestu en maður harkar þetta af sér. Þetta flott á, það gaman að veiða hérna. Hún skemmtileg, það margir skemmtilegir hérna upp frá. Löng, þannig að sé 500 metra hérna frá stíflunni sem við sjáum hér og hérna upp í vatnið sem að og það sem sagt Syðridalsvatn sem að náttúrulega fiskgengt en já, þetta bara það, ég hérna með seinni vaktina og hérna og með nafna litla með mér, þannig að það bara fjör hjá okkur. Ég ætti að vera að koma með svona 3-4 þokkalega bleikjur á land en eins og ég segi, þá hérna þær eru að taka svarta pöntu með hvítu baki, ekki killerinn heldur frá honum Jóni á Bíldudal sínir myndaði hér en þessi eru að virka ágætlega hérna. Ég ætla að bæta fesentail á og veiða með tveimur núna eftir, tveimur kúluhusum, eina svarta og eina fesentail og sjá hvernig það gengur og vonandi er það að hérna að taka betur í fesantilin, en við sjáum til. Það má bæta ég við að ég fekk þessa húi hérna, þetta er guideline, fekk hann í veiði flugum á langkotsvegi og fyrir þá sem er að nota kontorinn, til dæmis eins og ég, þar sem að við erum með festingarnar hérna á hliðinni, þá er þessi húi algjör snillt, hún er olíubárin og hún heldur miklu betur við, hún er ekkert að hreyfast á hausnum þó að myndavélin sé. Þetta er hefðbundið að derhúr það aðeins að hallast svona niður. En þessi heldur virkilega vel í og er ekkert að skekkjast. Kannski ágætis ábending, ég alveg rosalega sáttur við þessa húfu.